Hello, update tayo. Liguan natin si Titing. Kalating kilo na to si Titing, oh. Manok na. Ligo si Titing. Ligo, Ting. Sabon si Titing, sabon. Yan. Yan, ligo siya. Update pero Titing sa pagligo. Yan. Ayos na, idol. Kaligo na. Ang Titing na gwapo. Ligo na si Titing. Thank you. Sabi mo, Ting, thank you. Mga idol na nanonood sa akin. Titing.